contenedor se lo doy en medio de la calle. Y aquí está lleno de agua, seguro. Sí, abajo está lleno de agua. Fui a sacar una foto ahora. ¿Vos fueras a ver? Sí. Y el balcón también se está llenando de agua. ¿Qué balcón? El de nuestro. Ah, pero eso me da igual. Eso se Mira, va. no pasa, dice, no pasa. No va a pasar. Mira La alcantarilla. la alcantarilla abierta. Chorro. Mira, sacando fotos, la tía. En el coche sacando fotos. Agüita, Mira. hermano. Y yo, ahora porque se vuelve para atrás y le queda ahí parado. ¡Qué horror! Puto invierno de mierda. Hermano, ¿para qué están las escaleras? ¿Para tirar el agua para abajo?